Ma che cazzo sta a sentì che? Ehi, ma chi è tu? Ma tu vuoi a capitano che sei? Ehi, che Allora, che non si potesse mai combattere! Vabbè, che in casa combatte notte e giorno, sta niente da fare! Meno male che poi settembre, io ci sono a scuola, mi giù quieto! E mi sa cucinare, Carolina! Con mi sa fare fasul, che sta nell'inizio! Io ci mi sa fare il dice! A mezzo e mangiano con c'è, non è l'inizio! Metto a fare sempre e ne è buono! Metto a fare cis e se mangia! Metto a fare con cucina e si vanno a culo! Ma ci fanno la pasta e fanno c'è fanno buono, ti la strapprezzo! Perché non sa, ti fanno scifare la capo! Cioè, ma che rendiamo che la pasta, buona! Vabbè, ci vediamo dopo, Carolina, a dopo, ciao! Idina, Antonio, ma te ne andiamo la pasta! Ma no, siccome hanno scattato un corpo e fanno fuoco, che frasco, fanno fa!